Hello. Tunia lam news sik in kho Thantlang ah inn 100 tlung mei kang hang ti. Cun zarh hmasa lamah Falam peng ah inn tam ngai ralkap ten tai zo hang. Cia tun dung he kin ral tho thu ruat fangin Tatmadaw in he Operation Anoraka ti hnak cia hmingin tunah Danyinta te maw, kin tlangvum mi te pawl kin tawng thliah thlo i hang. Operation Anoraka. Anoraka tu ai sui. Anoraka tu Kawlram Bama ram dintu siangpahrang. Cia pa i tunai Bagan kin ti hnak. Bagan lalram empire pui dintu pa he Anoraka i. Cia siangpahrang hming cawi in tunah Tatmadaw in Kawl ralkap mi ten tu maw? Kei tu tun tian Kawl ralkap ti ing. Kawl ralkap in he tunah Tatmadaw in Anoraka operation, Operation Anoraka ral kin tho i bang. Cia tun ai kin ral tho hnak sik fangin cia, oh he motor mong kong in rel zian zo ngang kho. Ralring lo in ral tho ta hang tuar dek tu i ang sing. Tun hlan kum 10 USDP a cozah le NLD a cozah lai ah ral tawng tu ai suk he ruat lo. Cozah budget ngah tu le tangka ngah tu le cia hiamro um tu lek ruat maw? Dinhmun lek ruat pawl. Cia naingan yi tama ro ruat pawl. A cami cia kin uar rau i cia lai ah. Ral tho tu ai suk he ruat hlah. Ral tho tu khai pei hlah. Tuna Chin ah kin ralkap army kin neih ber he CNA, CNF i kho. Amate khai cia lo ruat lo he. Ei hna bang rel salai CNF khai cia a hotu pa lam he. Pu Lian Hmung Sakhong he NLD uar rauh pawl i le Suu Kyi he a minung pon kan hmang sing lai tu a Pathian tluk i. Cia hang le cia lai san ai NCA tunai peace agreement maw? Peace agreement boruak cia la rau lai tak i le. Cia NCA hmangin cia ralkap thawn pi le in he federal ram he din tu cia ani te cia thupui ngan ruat le. Cami kong in NLD he a cozah le fangin cia. Ai sun khei cia NLD ai thufehpui hnak he el ngam tu um lo bangin cia. Ai suk he lo ruat awng na bere. Cia hang le NLD a cozah cia nikum election ah a hming mawi lo ngai. Maw, a inn ah bangin rel tu. NLD cak tu lo hmun ram te hmuah cia Election Commission, NLD in he cia lai Election Commission he a kut ah um i le Election Commission bangin cia election thil lo in cia thu bawn liang lo in a. Cia nikum election a rin NLD in he Taungpaing Chin khuazeiza i record a sik tu sal i le. A cia te rin cia Chin ram songin suak ruai in cia Magway ta awk. Cia songah lut ruai in he election a lo lut ruai awng he. Umzia tu Chin ram cia Kawl ram ah kin thunsa ai bang nikum ah NLD in. Cia tiang leng lo na pui le mipui te in he naingan yi ruat lo. A Suu Kyi le NLD cia Pathian bia in kin bian hnak in he. Tun kum ah kin ral tho tu khai zei kher ralring hnak um hlah. Doctor Sasa in cia mipuite kin ang tuin kin so tuin cia. Ama idea maw, ai su idea i. Federal Army dintu le ramdang tein kin bawmtu ti hna. A cia thu in cia tu ah Federal Army rinsan in cia ral tho pai lek lo le cia. Mipuite khai meithal aw in ralkap lut le khatu Federal Army kin cang ti ci tu i ti thinlung nei liang lo le. Cia. Kin rinsan hna NLD, CRPH le NUG na tai a ding sang hna. NUG cozah in cia. Tuntian Federal Army kin din sa lo i cia he mipuite in lingkul maw? Federal Army leivum ah tuntian Kawlram ah um lo. A cia puipa in he tun a ral tho i sing. Rel lo hna bangin nikum kum hmasa lam kum 10 song hmuah sanphat lai caan ah zei khe ralring hna um lo, meithal khai, meithal le meimu zei khe ralring lo, hiam thai a cia, cozah budget ngah tu dung cia, project ngah tu dung cia kin thupui awng i le. Cia tun ah zei nei lo in cia tun ah ral tho yang sing e. Cia tun ah bai lo in tun ah Kawl ten le khaw, Kawl i ti fangin maw huap siau. A NLD khai huap, NLOD khai huap, USDP khai huap. Kawl tein he, dai in ta he kon tin kin merh siau tu ai amate sakhua le amate uk hna hi a dah thil tu cia amate thupui ber. Kawlte hrangah democracy le democracy lo a thupui lo i. Hlan lai pai ruat tu i tun ni a tian in. Anite hrangah democracy le democracy lo thupui lo i. Anite hrangah thupui ber tu zei i. Amate miphun le ram tung ding cu. Cia thupui. Na pui kha ko tun ah. Party a min kin am. Cia democracy. Tiin cia democracy na lam tu cia zei khai pha siau a ruat. Zei bang democracy kin dai ti khai cia ruat cuang lo. Mipui ten democracy khai thungai ling, thungai ngai in rel seng lai. Mipui ten democracy na khai ling cuang hlah. Cia ralkap uk hnakin kin luat na lam ti dung cia. Kin thu um dan i, cia manin tun ah Anuradha ral tho maw? Kawl ten he. Dai in ta te hmuah rawt siau in Kawl lalram hlan lai ai Kawl siangpahrang lalram pui din hnak ah hmang tu in cia tun cia ral kin tho i bang e. Cia he kin dinhmun i cia man ralring nga sing i. A kul le kul lo ruat thiam nga sing i. Kin Laimi te le khaw keimah bang mi thin com, thin rawt thei, thin com thei, hnualam le hmailam ruat thei lo pawl i si ngai cia. Tun ah hetiang ai ral kin tho tu cia, kin malala khai cia. Hngal hnak ah hmang i sing thungai tu. Kin ral pha i ti le cia. Hlan lai ah ruat tu sal i kin Laimi te kin ral pha dan he, kin fim maw, kin voi maw tu cia thukhat i si le. Karen thawn na ta ber ah a tawng dun hna Insein ralpui cia ling tu ang sing e mipui te tun ni tian in. History tlawm dung ling te pawn te ling tu ang sing e. Insein ral tho fangin amah Kawl ralkap ten rin neh ben nawn lo ai cia Karen te pawl thawn tawng dun hnak ah. A hnu ta ber ah tu cia kin Laimi te, kin Chin mi te chuan kin hmang le. Chin mi te tu cia nai ngai hi ruat lo. Cia Chin mi ten tawng dek hnak in cia Karen te sung deuh khaw tun tian he Karen ten kin daih lo i bang. Tun ah Ottawa Chin community ah khai cia nik tun kum ah sandah piah tu in cia Karen te cia. Kin Kawlram buai hnak man sandah piah tu in Karen te sawm i nge. Sawm le a thu bangin tu tel tu bang maw hnu ta fang kin tel hiam lo i. Zeiman fang cia Chin te pawl he ning ngaih lo i kin ti ngiau e maw. Zeiman fang kin thuan thu ah cia Chin te in he Karen te lo rek lo, lo tawng dek hnakin cia Karen te sung lio le Kawlram tu nai he Kawl ralkap cozah pui he a dintu he Chin na ber sing he thungai tu. Chin ten he Kawl ralkap tatmadaw pui he nung ruai na ber sing he. Cia Karen ten cia he tunkum Kawlram ralbuai ei sanda piah tu in Chin community in cia kin sawm hrang in cia kin tel hiam lo i. Zeiman kin thuanthu he cati um e maw? Kin history he cati um e. Kin thuanthu he. Cati ang sing, ciaman Pathian in kon tin lam kin hoi tu ei, kin hmai lam he kon tiang i ti khai cia, nai ngan yi ruat thiam um pha ti cia, rel tu ni sing. Aku. Tunlai pon kai tu cia, buai le kha tu thi dan i, a poi lo i ti buai ei thi he. Kin poi cel lo maw? Poi cel lo thinlung cia kin tam ngai i. A thi dan ti dun men ma hang tunlai kin thum dan. Mi pakhat thi, kin song khat thi, kin rualpui thi, kin phunpui thi, kin poi lo tunlai kin thu um dan he. Cia, nai ngai yi tama te in tu cia, a dan in ti zel men ma e na. Cia, e lung vuma, sumsawi lei thil lo hnak, nun hnak, te hnak he. A man nei ze te hnak no khai cia, ruat sal a sing nei. Cia man ralring a sing tuna, Operation Anuradha. Kawl siangpahrang Anuradha hmingin tuna Dayinta te he kin tawng thliah thlo i hang. Russia kin tawng tu lai ti ruat thil i sing. Cia tuna kin zuam dun hnak he thil phun hnih in um e. Pakhat tu NUG hmangin, pakhat sawn tu NCA hmangin, NCA maw NUG sawn in he Kawlram pui he thleng ben tu i ti hnak cia. Tuna a zuam dun na ber sing e. NCA he cak tuk lo in ai su ten kin kham i ti lin lo neu he NLD in kin kham e. Ruat tu sa li maw NCA hmangin Kawlram cozah thleng tu thu hla. NLD in he lin lo neu in kin kham. Dayinta te kin rual thil tu lo in he. Cia, cia, lo i awng le. Cia NCA thi zo banga kin rel hnak tuna. Tun nai neu ah NCA kum 6 khim hnak program um le sal fangin cia. Tatmadaw in hi NCA nung ruai lala zo hang. Cia, cia tho tho in cia, le ne kan ta pha EAO te pawl in khai cia. Phot lala le NCA thu hla ah. Ralkap cozah thawn he rem rel in he Kawlram thubuai he rem kin kul i ti thu cia phuah lai hlat zo lala zo hang. Cia hang le tuna kin zuam dun hnak he phun hnih um i. NUG in kin rinsan hnak NUG hmangin he tatmadaw pui he pai liau tu in neh ben tu maw? La le khaw pahnih hnak ah tu NCA lam khung feh tu lala i sing maw? Cia pahnih nei i sing. Ok. Hmu ti sa lo maw? Son phai lo.